Hello friends, apni khan ke sob ke welcome kuri di ase moi la channel ke. Aji moi khan LED repair kuribo. Etu this type of LED which are commonly used at home. To apuni video last tak sabi. Aro I recommend you not to try this at home if you are not experienced well. So let's start video. First of all, I will take this holder. Holder loi kena moi etu LED khan tu test kuribo, light bulb. Okay, it's good. No harm. I'll leave it aside. I'll check the other one. It's also good. I'll check this one. See, it's not working. So it's not working. Even this one, it's not working. Etu duita repair kuribo, bhal duita side te rakhi dibo. Let's get it to the video. So moi ekta enia holder ekta use kuribo. Etu piche te ami LED ke test kuribo. I'm going to check the LED. You need to make this like this, battery ekta ena banabi, 9 volt battery loi kena. And you can even check with your multimeter also. Continuity range te rakhi kena apni khan etu check kuribole pare. Moi etu use kuribo. Kuri kena moi light bulb khan check kuri sabo. Chuli ase. Let's get tighter. Next, sabo. Etu bi bhal ase. Etu bi bhal ase. Okay. Here we can see randomly moikhan yate sai kena janibo pare. LED yate, you can see the dark spot. That means it fuse hoi ja laga ase etu. Moikhan etu ke directly ekta with the help of your tester, enia hoina remove kuri dibi. Kuntu bia ase etu remove kuri na phelai dibi. I'm going to remove this. Remove kuri dishe. You can see here. Yate ami khan solder iron lobi. Enia hoina tai ke short kuri dibi. Etia ami khan para phelai dia tu LED ke short kuri dibi. I'm going to short it. Bhal para short kuri dibi. Connection. Short kuri dishe, hoishe. You can see here. Short kuri dina ase. Tumi khan check kuribo etu. See. Full brightness para glow kuri ase. And I'll check this one also. Apni khan osor te dikhai dibo, naturally. Yate bi same procedure kuribi. Halibi. Aro thana remove kuri dibi. Etu piche te multimeter, even multimeter te bi apni khan check kuribo pare. LED bulb tu continuity range te rakhibi, beep sound te. This is the beep sound. Yate para bi apni khan check kuribo pare. Ena hoina same process jabi. Thik ase. Chuli ase. Yate LED bulb ekta chuli na ase. You can see here. So etu remove kuri dibi quickly. Remove kuri dia piche te apni khan yate solder loi kena, iron loi kena yate connection kuri dibi, short kuri dibi, properly shorted. Okay, I've done. Kuri dishe. It's time for checking. Let me check this one. See, so easy, so easy to fix. Apni khan sabole pari ase. In most case, apni khan ke LED bitor te apni khan ke etu enika laga chutu chutu light bulb thake, etu bishi bhag tu bia thake. To yate moikhan first focus moikhan yate kuribi. Etu piche te bitor te khuli kena saishe koile apni khan ke enika la driver pabo LED bitor te. Etu driver te mostly etu capacitor yate dikhi ase apni khan. 100 UF la capacitor ekta thake, tate driver te etu store kuri, electricity yate store kuri kena yate para bypass kuri kena LED bulb khan ke di, etu wala burst hoi na pabo, etu wala chuli na pabo, etu change kurile apni khan ke problem fix hoi jabo. To aji la video etu thakishe. So please subscribe to my channel for more related video. Apni khan ahibole din te aro bishi janibole paribo, aro apni khan comment bi kuribi, apni khan najana la toh comment kuri dibi, ami para aro samjhai dibo.